Acara ini disponsori oleh Pamirsa, medalnyane ijin indik penincapan arga tiket pesawat olih Kementerian Perhubungan Kemenhub, majanten kadadosang pikobet ring sajeroning panglimbakan pariwisata Bali, sane kakantenang sida mawasana majeng krama sane jagi malelungan saha majeng pangrauh wisatawan ka Bali. Ketua Asosiasi Travel Agent Indonesia Astindo Bali, Simon Purwa ngwedarang, ijin kenaikan target tiket ngicenin galah majeng maskapai antuk nincapang prabea tambahan pinih ageng kantos 15% saking tarif batas atas antuk pesawat jet miwah 25% ring pesawat soroh baling-baling. Kapastikayang kahanan inucap mawasana majeng krama sane pacang malelungan, napi malih sane madue prabea mawates. Dane nureksain, indike inucap nenten anut adung sareng program reaktivasi pariwisata. Duaning asapunika, paiketan dane matutang yening indike inucap taler muatang pikayunan saking angga maskapai. Paiketan dane ngaptiang sayan akeh kawentenan maskapai ngowohin frekuensi penerbangan, majanten arga pasar sida kadagingin antuk kapasitas sane taler kawewehin. Kaaptiang, pemerintah setata nyokong malarapan mungkah penerbangan majeng maskapai sane sampun sayaga nincapang frekuensi ipun. Wid Bisnis Bali nguningayang.